بسم الله الرحمن الرحيم. منهاج الطالبين وعمدة المفتين، تأليف الإمام العلامة المجتهد محيي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي، رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. Вай, АллахӀ Дела шен пурбанца, имам Навави, Дела къинхетам бойла цунах, Минхажу ТӀалибина деша дуьйлуш ду. Дала хӀокху жайнехь вайна беркат дойла. Вай ша реза волу беркате, пайде Ӏилмангахь садо гӀийла вай. Вайн Ӏаминчух, вайн дерчух беркат дойла вайн, цуьнца Ӏамал ян тавфикъ лойла вайн. ТӀаккха вайн ма-хаъара хӀара жайна Минхажу ТӀалибин вай мазхӀабехь уггаре лакхара меттиг йолуш жайна ду. ТӀаккха тӀаьхьа тӀебаьхкинчара массара а хӀокху жайнан гонахьа бина болу белхаш дукха хьолахь. ТӀаккха жайна шархь дарций, жайна назме яккхарций, иштта кхидӀа а дацдарций, бина болу белхаш хӀокху жайна тӀехь бина бу дукха хьолахь. Цундела хӀокху жайнаца иътина яр, терго яр тӀаьхьа ду вайн. ТӀаккха кхуьнца иътина мел йинчо, цул тӀаьхьа мел баьхкина бу Ӏилма, хӀокхунах иътина мел йинчо, цунна беркат хилла Ӏилмангахь. ТӀаккха лакхара меттиг а яьккхина цо. Иштта Дала цунна беркат дина. Имам Навави, Дала шен къинхетам бойла цунах, цуьнан шен ният чӀогӀа хиларна, ихлас чӀогӀа хиларна, дина ду и беркат Дала цуьнан жайнашкахь. Дала цуьнан беркате кхача дойла вай дуьненахь, эхартахь. Иштта имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла, шен жайна дӀадолуш: بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Делан еза цӀерашца доладо ша шен жайна яздар. الحمد لله, АллахӀ Далла хастам бу, البر, дика деш волу, الجواد, комаьрша волу, الذي, и Дела ву и, جلت, даккхий хилла волу, نعمه, шен ниӀматаш, عن الإحصاء, саярх, بالأعداد, дагардаршца, дагардаларх, дагардарца саярха шен ниӀматаш даккхий хилла долу ву иза. Дагардалур доцуш шен ниӀматаш, дагардан ницкъ кхочур боцуш АллахӀ Дела воцчу ду. Дала Къуръан чохь ма-аллара: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. المان, ша ниӀмат луш, дика деш волу, باللطف, къинхетам барца. ТӀех къинхетам барца. ТӀаккха ша реза волу Ӏамал тӀехь ницкъ кхачийтарца. والإرشاد, ша реза волу Ӏамал тӀе нисварца. Дика дина волчу АллахӀ Далла хастам. الهادي, нисвеш волу АллахӀ Дела ву иза, إلى سبيل الرشاد, нийсачу новкъан тӀе. Нийсачу новкъан тӀе нисвеш волчу АллахӀ Далла хастам бо ша. الموفق, ницкъ кхочуш волу, тавфикъ луш волу. Тавфикъ боху дика хӀуманна тӀехь ницкъ кхачийтар ду. Цуьнан Ӏакс дерг хузлан ду, хазлан, хизлан, дӀатасар. Тавфикъ дика хӀуманна тӀехь, ша реза волчу Ӏамал тӀехь ницкъ кхочуш верг. للتفقه, уггаре еза лакхара Ӏамал ю тафаккъухӀ. في الدين, динехь фикъхӀ Ӏамадарна тӀехь ницкъ кхочуш верг, тавфикъ луш цунна, من لطف به, ша шена дика дина, къинхетам бина волчунна. ТӀаккха и динехь фикъхӀ Ӏамадар, дин Ӏамадар, дин довзарх савалар, иза къаьсттина сов къинхетам бар ду шена и тавфикъ деллачух. الموفق волу من, من боху, الموفق боху, иза фаӀил, мафӀул бихӀи ду. من لطف به واختاره من العباد, шен лайш харжа а хаьржина. Шена дика а дина, шен лайш хаьржина волчун, тӀаккха и фикъхӀ Ӏамо тавфикъ делла волчу АллахӀ Дала хастам бо ша боху. Хьадисехь пайхамар ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين», аьлла. АллахӀ Дала цхьана лайна дика дан лиъча, и лай динехь фикъхӀ кхетам ло цунна, фикъхӀ Ӏамадан, дин довза тавфикъ ло цунна, аьлла. «أحمده», юха шолгӀа хастам бо цо. Дуьхьал жумла исмияца хастам би цо, шолгӀа жумла фиӀлияца хастам би цо, шен хастам гулбархьама. Махара жумла ал-исмия сабатан тӀе нисло, сацарна тӀе нисло, даваман тӀе, сабат, давам тӀе нисло аьлла, а жумла фиӀлия тажаддудан тӀе нисло. ТӀаккха ниӀматаш лаьттарш ду, керла дуьйлуш дерш ду, иштта шинне декъана, шинне тайпана долу ниӀматашна хастам бархьама. «أحمده أبلغ حمد», тӀех сов хастам бо ша цунна, «وأكمله», кхоччуш буьззина болу, «وأزكاه», тӀех цӀена болу, «أزكاه», тӀех са болу, закат маьӀна, тахара, нуму, барака бохуш маьӀна шина иштта тӀех са болуш болу. «وأشمله», тӀех чулоцуш болу, шамил болуш болу ниӀматаш чу. Уьш дерриге, дерриге цуьнан диканашна хастам бо ша боху. Цуьнан дерриге сифаташна хастам бо ша бохург ду аьлла цунах. «وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الغفار», волчу АллахӀ Дела цхьаъ хиларх тешалла до ша. Ал-Вахьиду цхьаъ волу, Ал-ГӀаффару тӀех сов къинош гечдеш волу, шега гечдар дехчун тобанаш къобалдеш волу. «وأشهد», юха а тешалла до ша, «أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار» волу. Иштта вай пайхамар Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дела элча хилар а, ал-Мустафа, ал-Мухтар, ша хаьржина волу. Иштта вай а тешалла до-кх. «صلى الله وسلم عليه». АллахӀ Делера салават-салам хила цунна, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала даржехь са ваккхийла, массо а хӀуманах, зенах, ца дезаш долу хӀуманах лар а войла и. Са ваккхийла бохург ду. الصلاة من الله المغفرة аьлла лууш дерг пайхамарш боцчу хьокъехь. Амма пайхамарийн хьокъехь иза салат бохург иза даржехь са ваккхар ду. Неча пайхамарш къинош долуш бац, уьш тӀаккха. И салат бохург ша кепара къинхетам бу, къаьсттина бу къинхетам, пайхамарш хьокъехь даржехь са ваккхар вазвар ду-кх. «وزاده», и са ваккхийла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «فضلا وشرفا», вазаллехь, сийлаллехь, дан дай шен гергахь са ваккхийла иза. Пайхамарна деш доӀа ду и, Ӏалайхиссалату вассалам. «أما بعد», цул тӀаьхьа, ша Дала, Делан цӀе яьккхинчул тӀаьхьа, Далла хастам бинчул тӀаьхьа, пайхамарна салават динчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, «فإن الاشتغال», машгӀул хилар, занят хилар, дӀалаьцна хилар, «بالعلم من أفضل الطاعات». Дала муьтӀахь хиларшха уггаре дезаниг ду иза. Деза Ӏибадатшха ду иза. ТӀаккха шена хаа дезаш долу хӀума хиъначул тӀаьхьа, шена довза дезаш долу хӀума, динехь довза дезаш долу хӀума девзинчул тӀаьхьа, тӀаккха шена, шен хан тоьхна тӀедиллина долу парз Ӏибадаташ динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уггаре еза Ӏамал Ӏилма Ӏамадар долуш ду. Суннат ламаз ял, суннат, муьлхха кхийолу суннат Ӏамал ял. «وأولى ما أنفقت فيه نفائس الأوقات». Еза хенаш шега дӀаеллачарех уггаре авла дерг ду. Еза хенаш шега дӀаяла, ша Ӏамош дӀаяла тӀех там болчарех хӀара ду. Ӏилма Ӏамадар. نفائس الأوقات, аслунгахьа الأوقات النفائس хилла иза, الأوقات النفائس. Делахь сифат мавсуф ял хьалха даьккхина, Мавсуфе идафат дина. Авкъат мавсуф ду, нафаис сифат. Иза шен и окончание ши цхьаьна тера хилийта. Ражзан. Ат-таӀати, ал-авкъати, ал-мухтасарати бохуш, хьан бохуш, и окончание цхьаьна тера хилийта, эцу балагӀат фаидата. وقد أكثر أصحابنا رحمهم الله, вай асхьабаш лууш ерг имам ШафиӀи тӀаьхьа баьхкина болу Ӏелам нах бу. Цхьаберш цуьнан заманахь, цул тӀаьхьа баьхкинарш а. Мазхабехь асхьабаша, ШафиӀи асхьабаш аьлчи, цуьнан цхьана хенчу нисбалар бехкам бац. رحمهم الله, Аллах Дала шен къинхетам бойла царех, من التصنيف, жайнаш дукха дина цара. Дукха ду вай мазхабехь къаьсттина, жайнаш дукха долуш мазхаб ду фикъхьангахь. من المبسوطات, деха жайнаш, мутӀаввалат, деха жайнаш, алфазаш, маьӀнаш сов дукха долуш деха дерш. والمختصرات, даьсна жайнаш, алфазаш кӀезга долуш, маьӀнаш дукха долуш. Уьш дукха дина цара. Мазхабехь жайнаш дукха ду боху. Делахь, وأتقن مختصر, мухтасар долуш тӀех говза динарг, диканиг, говзниг, المحرر ду, Мухьаррар цӀе йолуш долу жайна ду. للإمام أبي القاسم الرافعي، رحمه الله تعالى, РафиӀи тхуна долу, ذي التحقيقات волу РафиӀ ву, тахькъикъат, صاحب التحقيقات ву РафиӀи. Кху тахькъикъ бохург, нийса дерг билгалдаккхар, ши далил царний хӀума билгалдаккхар. وهو, и цуьнан Мухьаррар, كثير الفوائد ду. Шен пайданаш дукха болуш ду иза. عمدة, шен тӀе тевжийла ю иза, في تحقيق المذهب, мазхабехь долуш дерг нийса дерг билгалдаккхарехь. معتمد ду иза. Шен тӀе тевжаш а ду للمفتي, жоп луш волчунна, нехан хаттаршна жоьпаш луш волчунна тӀе тевжийла ю иза. وغيره, и воцчунна, и воцург шена, масала, Ӏамал ян лууш волчунна, цунна тӀе тевжийла ю иза. من أولي الرغبات, милаш бара, غيره, من أولي الرغبات, безам дайшха Ӏамал ярехь. Безам болуш болчу дайшна, أولي أصحاب الرغبات бохург. وقد التزم مصنفه, мусанниф РафиӀи тӀелаьцна, رحمه الله تعالى, أن ينص, насс йина хадам бан билгалдаккха бохург, على ما صححه, ша тасхьихь дина, ша толадинчу, таржихь йинчунна, معظم الأصحاب. على ما صححه معظم الأصحاب, дуккха асхьабаш таржихь йинарг, толийнарг дуй, и цуьнан тӀе насс йина билгалдаккхар. ووفى بما التزمه, ша тӀелаьцнарг и кхочуш а дина цо. Дуккха меттигашкахь, дуй, дуккха хьолахь. Цхьайолу меттигашкахь имам Нававис истидрак йо цунна. Делахь и цхьайолу меттигаш цо нийсарх кха зе ца до, Ӏоттар ца йо цуьнан къамелана. Коьртаниг дуккха долу хьолехь. Цо ша тӀелаьцнарг кхочушдинарх тӀаккха и массанхьа даима а кхочушдина санна хуьлу кху хьукманга. وهو, и Мухьаррар, من أهم أو أهم المطلوبات. Лохуш долчех коьртаниг ду иза, я и ша лоху уггаре коьртаниг ша ду иза. Лохуш долчу, Ӏилма Ӏамош волчо, къаьсттина ШафиӀи мазхаб Ӏамош волчунна, цунна коьртачарех ду иза, я и коьртаниг ду иза. Значит, муӀтамад дерг доцург и билгалдаккхар, цунна насс яр. Цо и насс йичи масъала тӀехь хилаф юй хаьа вайн. Хилаф муьлхачу тайпана ю хаьа вайн, ШафиӀи акъвалех ю, я асхьаби вужухех ю, я тӀурукъаш накълера ду хилаф, я тӀаккха хилаф чӀогӀа ю, яц. ТӀаккха юха и хилаф юй хаьа вайн, юха ражихь дерг муьлханиг ду хаьа. ТӀаккха иза оха коьрта хуьлу иза. لكن في حجمه, Мухьаррари хьажмангахь, цуьнан дегӀехь, كبر юкъа عن حفظ أكثر أهل العصر. Я كبر сукунца ду хӀара. كبر. ДегӀехь йоккха йолу хӀуманах кубр олуш, хенан йоккха йолу хӀума, иштта бараман, дегӀ доцуш кхечу иштта маканатехь йоккха йолу хӀума, кибарун олуш примерно къастийна цара. Кхузахь вай дуьйцуш дерг дегӀ хилчи, кубрун алар нийсо хуьлу. لكن في حجمه мухӀаррар дегӀехь кубрун ю, доккха хилар ду, عن حفظ أكثر أهل العصر. Заман охӀлун дукха болчу дагахь Ӏамадар. Хьалхалера хӀимамаш ца хилла, хьалхалера лакхара ойланаш ца хилла, имам Нававис и дуьйцуш хилла шен цу заманахь. Вай гӀо дан деза. ТӀаккха, цундела дац ца лиъна шен боху. Илла доккха хилар ду иза, дукха болчарна, إلا بعض أهل العنايات бохучарна. Царна ма доккха хилар дац, цара ма Ӏамадо иза. Ӏинаят шен, Дала шен къаьстина тергонаш йина болу. Шен дика дина болу охӀла доцучарна, царна ма доккха хилар дац, цара ма Ӏамадо. Царах ву имам Навави, табӀан. فرأيت اختصاره. Дацдар хийтира шена, и дацдар гӀоле хийтира шена. في نحو نصف حجمه. Шен долуш долчу дегӀехь герга боцу. Ах герга. Делахь, эханал сов ваьлла иза. Масала, диъ дакъа дечу кхо дакъа хиллал, иштта вай бух ца дуьсуш. ТӀаккха доьалгӀа дакъа дӀа тӀера даьлла хуьлу, рубӀ хуьлу, дац дина аьлла. ТӀаккха иша имам Нававис йина йолу зиядаташ царна ма дуй, и зиядаташ ша тӀера яьхчи, тӀаккха герга, эханал жима сов бен ца долуш хир ду иза. Дацдар лийра шена, ليسهل حفظه, дагахь Ӏамо, дагахь атта хилийта. مع ما أضمه إليه, цуьнан ша тӀе хьабдир долуш, тӀе тур долу хӀуманаш царна. إن شاء الله تعالى, хӀун дара ша тӀе тур долу, цуьнга хьабдир долуш. من النفائس дара. Беза, нафис долу, лакхара, деза долу пайданаш бу-кх уьш. المستجادات, шаьш дика лоруш долу. И дика лара охӀла волчо, баккхий Ӏеламчу наха хаза лоруш, дика лоруш, хастош болу пайданаш. منها, оцу нафаисех, ша тӀетухур долу пайданех ду, التنبيه, самоетар. على قيود في بعض المسائل. Къуюдаш, шуруташ, такъйидаташ, цхьа масаилашкахь. Масала, РафиӀис мутлакъ дитина долу. Мегар ду аьлла мутлакъ дитинарг, иштта ма боху, мутлакъан дац, иштта шуруташ ду аьлла. Я мегар дац аьлла мутлакъ дитинарг, цо ма боху, мутлакъан мегар доцуш дац, иштта бехкамаш ду аьлла. Цхьаъ хила, шиъ хила. Коьртаниг, цо ца хьахош дитина долу къуюдаш, шуруташ, билгалдара иза оцу нафаисех ду шен. هي, и шуруташ, и къуюдаш, من الأصل محذوفات. Асланах, мухьаррах дӀадаьхна ду уьш. РафиӀис уьш ца хьахадара, девзаш хиларна, хууш хиларна, ца хьахийна хир ду цо. Кхечу меттехь хьахор долу дела ца хьахийна хир ду цо. Коьртаниг, цо уьш ца хьахийна делахь, имам Нававин оцу меттехь хьахадара, там болуш хетта, нийсох хетта хьахадо цо уьш. ومنها, оцу нафаисех ду, مواضع يسيرة, кӀезиг меттигаш. ذكرها, РафиӀис хьахийна йолу, في المحرر على خلاف المختار. Мухтар, муӀтамад бохург ду-кх, цуьнан ражихь долчун баст деш. Хаьржина في المذهب, мазхабехь. МуӀтамад долчунна, ражихь долчунна баст долуш, насс йина долу. كما ستراها إن شاء الله تعالى واضحة йолуш. Гур ма ду шен меттехь, къегина долуш гур ду. Цо ша и билгалдоккху цо. Истидрак ечу хенахь, РафиӀ къамел цӀа хьа а даладой, قلت олий, иштта-иштта олий, والله أعلم олий, тӀекхиадо цо. Иза и тӀекхиъна йолу меттигаш 50 меттиг герга ю аьлла Ӏеламчу наха. ومنها, оцу нафаисех ду, إبدال ما كان من ألفاظه غريبا. Мухьаррир алфаз гӀариб дерг, гена дерг бохург ду, хета, хийра дерг, къегина доцург, хийцар, أو موهما, цхьа кхиниг, кхин маьӀна моттуьйтуш, тардолуьйтуш долу маьӀна дерг хийца, خلاف الصواب, нийса долу маьӀна долчу кхиниг хоьтуьйтуш долу дош, дешнаш хийцар, بأوضح, кхин къегина долуш, وأخصر, кхин доцу долуш, منه, РафиӀи Сдарийчул а. بعبارات جليات, къегина йолу Ӏибараташца. Атта йолуш, кхеташ йолуш, къегина йолуш йолу Ӏибараташца санна и хийцар, иза нафаисех ду цуьнан. ومنها, оцу нафаисех ду, بيان القولين, ши къовл, ШафиӀичун ши къовл билгалдаккхар. Хилаф шина къовлах ю, я والوجهين, أصحاب وجوه ю, шина важхӀ ю, والطريقين, ши хилаф накълеш ши тарикъ хилар, масала, хьадогӀур ду вайн и ал-мазхӀаб дуьйцучу меттехь. ТӀаккха хилаф шина тарикъах ю, والنص, ШафиӀи насс йолуш ду, дац, я къовл мухарраж ду, масала. Уьш шадерш билгалдахар, и билгалдоккхуш, юха царна юкъа йолу хилафи чӀагӀалла ю иза, ومراتب الخلاف, хилаф чӀагӀалла ю иза, في جميع الحالات, дерриге хьал. Шина къовлах далахь а, хилаф тӀаьхьа дуьйцур ду цо. Масала, ШафиӀи шина къовлах далахь, хилаф чӀогӀа я, ал-азхӀар эр ду цо. Хилаф чӀогӀа яцахь, ал-машхӀур эр ду цо. Иштта кхидӀа. فحيث أقول, ша олучу меттехь, шен жайнахь хьуна деача, في الأظهر аьлла, أو المشهور аьлла дагӀахь, хьуна хаалахь иза, فمن القولين أو الأقوال дуй, ШафиӀичун шен къовлах, я кхин сов акъвалех хир ду иза. Значит, азхӀар аьлча, машхӀур аьлча, ШафиӀи акъвали юкъахь йолу хилаф юй хаа деза вайна. ТӀаккха иза хилаф юй хаа вайна дацахь. ШолгӀа хӀинца мартабатул хилаф хӀун ю? И йовза, فإن قوي الخلاف, хилаф чӀогӀа хилахь, قلت الأظهر эр ду ша. Значит, хилаф ШафиӀи акъвалех елахь, чӀогӀа елахь, الأظهر эр ду ша боху. وإلا, чӀогӀа яцахь хилаф, فالمشهور эр ду ша. Значит, хилаф ШафиӀи акъвалах ю, хилаф чӀогӀа яц. ТӀаккха المشهور эр ду. Хилаф чӀогӀа хилар стенца билгалдо? Оцу шинне масъалати или мукъабил йолу, ражихь долу мукъабили масъала далил чӀогӀа ду, дац хьажийна. Ражихь долу мазхӀаби мукъабил долу къовл или ражихь долу къовли мукъабил долу къовли далил чӀогӀа далахь, цуьнга чӀогӀа далахь, الأظهر эр ду. Делахь ражихь долчуьнга дӀа ца кхочу, и чӀагӀалехь. ЧӀогӀа-м ду иза, делахь ражихь долчуьнга дӀа ца кхочу, иштта меттехь الأظهر эр ду боху. Ражихь долу къовлин мукъабил долуш долу къовли далил чӀогӀа дацахь, цунах тӀаккха المشهور эр ду ша. Амма билгалдолу вайн, المشهور бохург шена мукъабил гӀийла долу дела, и чӀогӀа хилар. Амма азхӀари мукъабила чӀогӀа ма дуй, делахь хӀокхунна дӀакхочуш дацахь, цуьнга делча иштта чӀогӀа дац иза. ТӀаккха далил мудрак, мадрак, ший магадо цара цигахь, мадрак, мудрак, значит, мадраках, мудраках лууш дерг далил ду. وحيث أقول الأصح أو الصحيح алахь, فمن الوجهين хир ду, أو الأوجه хир ду, асхьаби. Значит, асхьабаш тахриж йина долу. Значит, мазхӀабехь, асхьабаш мазхӀаб чохь мужтахӀидинаш бу уьш. Цара имам ШафиӀи къамел тӀе а тевжаш ижтихӀад ду цара. Асхьабул вужухӀ, иза царна имами къамел, ШафиӀи къамел, масала, иза царна мужтахӀид мутлакъ волу ШафиӀи ша, масала, цуьнан, цо Къуръан, суннат чуьра хьан муха оьцу, аса кепара, кхара ШафиӀи къамел тӀе а духуш, цуьнан къаваӀидаш тӀе а духуш ижтихӀад ду. Нагахь санна, значит, цо ал-асахь алахь, сахьихь алахь, хаа ду вайна иза асхьаби шина важхӀах я вужухӀах. Значит, лахара ши важхӀ ю царна. Сов хила йиш я, кхоъ, сов хила йиш ю. ТӀаккха, فإن قوي الخلاف, чӀогӀа хилахь, хьалха ма-аллара вай. РажихӀ долчун мукъабил долу важхӀ, ражихӀ болу важхӀи мукъабил болу важхӀи далил чӀогӀа далахь, قلت الأصح эр ду ша. وإلا, ражихӀ долу важхӀи мукъабил долу важхӀи, цуьнан далил чӀогӀа дацахь, فالصحيح эр ду ша. وحيث أقول المذهب алахь, хаа ду иза فمن الطريقين أو الطرق дуй. Лууш дерг хилаф накълеш. Шина тарикъах, я кхин сов турукъаш хир ду. Масала, шина тӀарикъах хилчи, цхьана тӀарикъо, масала, хӀокху хӀара хилафа имам ШафиӀи хӀокху масъала тӀехь ши къовл ду аьлла, мегар дуй, даций аьлла. Цхьана тӀарикъо бо, вукху тӀарикъо къатӀ йо, мегар ду аьлла къатӀ йо, я мегар дац аьлла къатӀ йо. ТӀаккха цаьршиннах ражихь дерг, шина тӀарикъах ражихь дерг, иза ал-мазхӀаб хир ду. Иштта дукха турукъаш далахь. ТӀаккха и ражихь дерг обязательно къатӀ еш болу тӀарикъ хилар шарт дац, хотя дукха хьолахь къатӀ еш дерг хилахь. Я оцу къатӀан мувафикъ дерг вукхунах, хилаф накъл еш болу тӀарикъехь, оцу къатӀан мувафикъ долу къовл хилар шарт дац. Дукха хьолахь хилахь, ну, цкъа вуьшта а хуьлу. Иштта, я и ши тӀарикъа асхьаби вужухӀаш дуй цигахь, асхьаби хилаф накъл еш бу. Цхьана важхӀу, цхьана тӀарикъо асхьабаш хӀокху масъала тӀехь шина декъе бекъабелла, ши важхӀу мегар ду, даций аьлла. Вукхунхьа, хӀан-хӀа, хилаф яц, къатӀан мегар ду, я къатӀан мегар дац аьлла. Царах тоьлларг цунах ал-мазхӀаб олу. وحيث أقول النص алахь, насс аьлла, فهو نص الشافعي رحمه الله تعالى. Хуьлу, ШафиӀи шен къамелах хир ду. ويكون هناك وجه ضعيف. Значит, насс аьлча хаа ду вайна, хӀара хьадалийнарг ШафиӀиниг дуй. Цунна мукъабила وجه ضعيف асхьаби, важхӀ даӀиф хир ду. أو قول مخرج хир ду. Тахриж йина, ШафиӀи къовлан тӀе тахриж йина, и къовл хир ду иза, ну, асхьаби къовл ду иза. Цара цунах тера йолу, масала, цхьа масъала тӀехь ШафиӀи шен къамел ца карийна царна, дуьхьа цунна тера масъалат карийна ШафиӀи къамел долуш. Цара цхьаьна тера ю аьлла, цунна тӀе къияс дина, тахриж йина. Иштта къияс, тахриж иза ШафиӀи къамелана тӀе къияс дар ду. وحيث أقول الجديد алахь ша, فالقديم خلافه. Ма-кхара мазхӀабехь къадим, жадид ду, имам ШафиӀи Мисре валале хьалха долу мазхӀаб, цуьнан мазхӀаб къадим олу, Мисре веанчул тӀаьхьа дерг жадид ду. Хилаф хилчи, шина мазхӀаб юкъахь хилаф хилчу меттехь, жадид ду муӀтамад дерг, цхьа ткъех масъалат йоцчехь. Ткъех масъалатехь, ткъа жима сов эккхаш хир ю уьш, муӀтамад дерг къадим ду. Ша жадид алахь, цунна мукъабил дерг къадим дуй хаьа дона. أو القديم алахь, أو في قول قديم алахь, тӀаккха цунна мукъабил дерг жадид дуй хаьа дона. فالجديد خلافه. وحيث أقول وقيل كذا فهو وجه ضعيف. وقيل كذا аьлла дагӀахь, فهو وجه ضعيف ю. Асхьаби вужухӀ цхьа важхӀ даӀиф. والصحيح أو الأصح خلافه. Сахьихь дерг, асахь дерг. Ну, хилафе хьаьжжина далиле боху ду кху, маржухь долу къовли, важхӀи далил сильный дала, чӀогӀа дала, ал-асахь эр ду цо, дацахь сахьихь. وحيث أقول وفي قول كذا فالراجح خلافه. Значит, في قول аьлчи хаьа ду, и къовла даӀиф хилар ишар еш ву иза, цуьнан мукъабил дерг и ду ражихь дерг. ومنها, оцу нафаисех ду, مسائل نفيسة йолуш. Еза масаилаш. أضمها إليه. Оцу мухьаррар тӀе хьабеш. Значит, мухьаррар чохь хьахийна йоцуш йолу масаилаш. Хьахер там болуш хиларна, хьабеш а тӀетоха. Значит, зияда аьлча лоруш дара. Имам Нававис, Дала къинхетам бойла цунах, Минхьажехь зияда аьлча ю цуьнан, мухьарраран тӀе йина. Иштта Равдат чохь ю цуьнан зияда аьлча. Равдат ма-хаара, РафиӀ, Шархьул Кабир тӀехь. Жайна ду-кх цуьнан, мухтасар ду-кх иза. Шархьул Кабир иштта цул доккха долуш, цхьа масаилаш йисина цуьнан хьахоза. Цундела Нававис цхьа ихтисар йо цуьнан жайна, Шархьул Кабиран. ТӀаккха цо ца хьахийна йолу масаилаш тӀехь хьахайо цо. قلت олий. Иштта кхузахь ду цо. ТӀаккха иштта зиядат, масала, ينبغي أن لا يخلى الكتاب منها. Оцу масаилах деса ца дита жайна там болуш. Жайна чу хьахо, деса ца дита там болуш масаилаш. وأقول, ша эр ду, في أولها, оцу масаилехь, зиядашкахь, قلت, وفي آخرها والله أعلم, эр ду ша. Иштта шина кепара ду имам Навави, Дала къинхетам бойла цунах, и أقول, я قلت والله أعلم олучу хенахь шина кепара ду. Цкъа цо РафиӀис хьахийна йолу хилаф муӀтамад доцуш дерг цо хьахийчи, таржихь йичи, тӀаккха а йо цо истидрак. قلت. Цунах истидрак хуьлу. Цкъа и цо дуьйцучарех ду. РафиӀис Мухьаррар чу хьахийна йоцуш йолу масаилаш хьахочу хенахь, قلت والله أعلم олу цо. Значит, шина кепара хуьлу цо. Истидракана хуьлу цо, и قلت والله أعلم алар зиядатана а хуьлу цо. وما وجدته, хьайна карийна долу хӀума, من زيادة لفظة. Лафз совдаккхар, ونحو, и санна долу хӀума, Ӏибарат совъяккхар. Масала, хьайн Мухьаррар чохь доцуш башхо хьайн карехь, على ما في المحرر чохь чу, فاعتمدها, цунна тӀе товжалахь. فلا بد منها, и зиядат йоцуш мегар яц хьуна. Ца йолуш зиядат ю хьуна иза. وكذا, иштта, ما وجدته من الأذكار, азкараш, مخالفا لما في المحرر чохь долчунна мухалаф деш азкараш карийнехь. وغيره, иштта Мухьаррар доцучу кхечу жайнашкахь а, фикъхӀан жайнашкахь хьахийна долу азкараш мухалафатан карийнехь, шен хӀокху шен МинхӀаж чохь, وغيره من كتب الفقه، فاعتمده, цунна а тӀе товжа. فإني حققته من كتب الحديث المعتمدة. МуӀтамад долу хьадис жайнашкара тахьаккъукъ йина хьаэцна ду ша иза. Имам Навави ма-хаъара мухьаддис хилла. ТӀаккха шена хааре терра, тӀаккха нийса долу лафз, и гӀоле долу лафз, нийса йолу риваяташ хьаялийта цо. وقد أقدم بعض مسائل الفصل. Цхьана фасл чуьра, жайна чохь, деана фасл чуьра цхьа масаилаш хьалха йоккхур ду ша. Цхьайолчара Мухьаррар чохь хьахийна йолу хийцам бу-кх цо даккха беш. لمناسبة أو اختصار ду. Цхьана мунасабатан я ихтисар хиларна. Ша хьалдаьккхичи, цхьана пайденна хир ду хьуна ша. Значит, тартиб ша, оцу масаилаш юкъахь, цхьана фасл чохь йолу масаилаш юкъахь ша тартиб хийцахь, Мухьаррар чохь йолу тартиб хийцахь, хаалахь ша и цхьана пайденна дина дуй. Оцу. وربما قدمت فصلا للمناسبة. Дийна фасл хьалдаккха тарло ша фаслах. Значит, фусул чу къахьал тартиба цац хийца тарло ша иза, цхьа мунасабат йолуш. ХӀара баб, хӀара фасл, хӀокху фаслан тӀехь хьахор дар там болуш ду, я хӀокхул хьалха хьахор там болуш ду, аьлла. Иштта мунасабат хилчи, тӀаккха и абвабаш, фусулаш, тартиб мунасабат хилчи иза жайни мах хьалаболу цуьнан, тоьлла хуьлу, лакхара хуьлу. ТӀаккха и жайна динчун кхетам лакхара хилар тӀе нисло цо. وأرجو, ша сатуьйсу, дагадогӀу ша, إن تم هذا المختصر, кхочуш хилахь, Аллах Делан пурбанца кхочуш а хилла иза, алхьамдулиллах. Ша сатуьйсу, أن يكون في معنى الشرح للمحرر. Мухьаррарана шархь маьӀнигахь хила. Мухтасар ду и, в то же время, оцу хен чохь цуьнан шархь а ду. Действительно, иштта долуш ду иза. Мухьаррар чохь, цхьайолу меттигашкахь ца кхаьчча, хӀокху тӀехь ши кхечаш. فإني لا أحذف منه شيئا. Мухьаррар цхьа хӀума من الأحكام. Ахькамаш аслан цхьа хӀума хуьйцур дац ша, дӀадоккхур дац ша. ولا من الخلاف. Значит, ахькам, масаилаш хуьлу тӀаккха. Масаилаш хӀума дӀа а йохур яц ша цу чуьра. ولا من الخلاف, хилаф, цу РафиӀис хьахийна йолу хилаф дӀа а йоккхур яц. ولو كان, и хилаф, واهيا ялахь, гӀийла ялахь, чӀогӀа гӀийла ялахь даже, цу хьахийна йолу масаилашкахь хилаф ша накълийр ю цо, ма дӀадоккхур дац. مع ما أشرت إليه من النفائس. Дела ишар яр царна ша хьахийна долу. Ражихь доцург цо таржихь йинехь тӀаккха и билгал дийр ду ша. وقد شرعت في جمع جزء لطيف долуш, على صورة الشرح لدقائق هذا المختصر. ХӀара Минхьаж деш волуша, цуьнан царний дӀадолийна цо ХӀокху Минхьажи дакъаикъаш, Дакъаикъул Минхьаж олуш жайна ду иза, долуш ду цуьнан, издать дина ду. И дан а волавелла ша. Жузъ латиф боху, сагӀирул хьажм боху, доцца долу, жима долуш жузъ. Дан волавелла ша, хӀокхунца, ва макъсуди бихӀи, шена цунах лууш дерг, ат-танбихӀу, само ятар, Ӏалал хьикмати фил Ӏудули Ӏан Ӏибаратил мухьаррари. Мухьаррарчу Ӏибарат Ӏаддитина, ша хӀара Ӏибарат харжар хьикмат, пайда буй и билгалбаккхар. Олучун, хӀара хӀунда дира ахь аьлча, мухьаррарин гуре яцара ахь, хӀара хийца ма хийца, дош доше хийцахь, я тӀетуьйхахь, дӀадаьккхахь аьлла, и хаттаршна жоьпаш ду цуьнан. Ва фи илхьакъи къайдин, къайд кхиадарехь, ав хьарфин, хьарф совдаккхарехь, масала, ав шартин, шарт, лил масъалати, ва нахьви залика, и санна долу хӀумаш ду уьш. Главное, мухьаррар чохь ша мухьаррарин бина болу хийцамаш буй. И билгалдоккхуш ша хӀунда дина. Ва аксару залика, дукха дерш царех, минад-дарурияти ду. Ца хилча, ца долчарах дукха дерш. Цхьадерш ма хилча дика долуш, ну, ца хилча кхин чӀогӀа галдала хӀума доцуш ду. Делахь цхьадерш обязательно хила дезаш дарур ду. Аксару мин залика минад-дарурияти аллати ла будда минха. Ва Ӏала Аллахил карими иӀтимади. Комаьрша волчу АллахӀ Далла тӀе товжар ду шен, тӀе товжа ша. Шен массо а белхашкахь. Ва илайхи тафвиди ва истинади. Цуьнга тӀе товжар, шен болх цуьнга дӀабалар ду шен. Ва асъалуху ан-нафӀа бихӀи, шен мухтасарехь, Минхьаж ТӀалибин бохуш шен жайнехь. Пайда бар доьхуш ша, ли шена ва ли саирил муслимин. Массо а бусалба нахана. Ва ридванаху, реза хилар, Ӏанни, шех, ва Ӏан ахьиббаи, шена безачарах, ва жамиӀил муъминина, массо а бусалба нахах. Амин, амин. Дала жоп лойла цунна. Кху цхьадолчарех шен кӀуьйгӀа жоп делла, нафӀ дар бохург и хилла бусалба нахана, массо а бусалба нахана имам Нававех беркат даьлла, пайда хилла, массара къобалдеш ду цуьнан къамел. Иштта реза хилар бохуш долу и доӀан жоп далар сатуьйсу кху цунна. Дала мукъ цунна, и Дала лур ду. Дала къинхетам бойла вайх. Имам Нававех Дала къинхетам бойла, даржехь са воккха хила иза. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.